Welcome to the headquarters of Furniture Appliances, Electronics, Optical, Sports Dominica, the #1 in the Western Hemisphere. It's the Creole time in Dominica. The matter of fact, it's Creole week in Dominica, and it's also Black Friday week in Dominica and at courts. And we are privileged to have you with us this morning. We have a whole load of deals for you this Black Friday. With me is the marketing boss. The person in charge of getting all the products to you and to your homes, wherever you are, in the left, in the right, in the east, in the west, in the north, in the south of Dominica. Chanel, good morning, bonjour, vous avez? Good morning, how are you? I'm doing okay. It's Creole Week, it's celebration. Happy Creole Week, I'm enjoying it. I'm a Creole man. No matter what you're happy Creole Week. Est-ce que vous savez parler créole? Vous savez parler créole? Pas de problème, moi, je parle créole pour vous. But don't put me on the spot. We are in the television section, Chanel, and let's give our listeners and viewers an idea of our specials today. Okay, so we have a wide range of televisions, and yes, you can save from a wide range of televisions. So we have a TCL 55 inch. As you can see, we purchased a TCL 55 inch, you can save $900. So let's take a closer look at that. Ok, quand nous avons fait à créole et nous avons fait aussi en anglais. Nous avons une grande télévision, messieurs, mesdames, TCL, ça c'est pas n'importe brand, messieurs, mesdames. Ça c'est un grand brand, messieurs. À présent, nous avons sauvé $900 à cette télévision, ça, messieurs, mesdames. Vite, pressé, courir côté côte, messieurs. Cherchez télévision TCL. Vous avez sauvé $900. Qui les a? $900. And if you take a look at the bottom, we have also have a Sony 55 inch where you save $1,300. Eh bien, il a venu plus, messieurs, mesdames, là-bas, nous avons une télévision, on a Sony, messieurs, on a Sony 7. Vous avez sauvé $1,300 à ça, messieurs, mesdames. C'est bon temps, bon bagaille, bonne télévision, messieurs. Black Friday, vendredi noir, messieurs, mesdames. Et c'est un créole à Dominique. Qui ça accorde nous pour dire ce monde-là encore, messieurs? And what is what I like, if you shop now until October 31st, guess what? You can purchase a 50-inch TCL TV for only $200. But to get that $200 still, you must purchase one of our French refrigerators. So you purchase a refrigerator and you get a TCL TV for only $200. And it's a 50-inch. It's just perfect for the independent system. You can chill, watch your sports. You know what I mean? All the independence activities that you have can't attend, you can watch it live when you purchase a refrigerator. Ok, messieurs, mesdames, si nous avons ces réfrigérateurs, messieurs, nous avons de l'autre côté. Mais si vous achetez un réfrigérateur français, messieurs, mesdames, on a chasse, vous tapez une télévision pour $200. $200, $200. Et bien, c'est comme ça que vous fait, messieurs. Ça, c'est si vous achetez un réfrigérateur, ça, c'est là-bas, c'est un réfrigérateur français. On frigidaire français, on est en chasse, messieurs, mesdames. Vous tapez la télévision pour $200, $200. Only $200. You can't get it any better than that. Qui section nous allons aller à quoi, messieurs? And of course, it's 101 reasons at court, so we have fabulous deals and offers in store. Ok, nous avons pile différents deals pour vous, messieurs, mesdames. C'est la bagaille la show. Simen Créole à Dominica. Ça va mettre boys moins. Tibien Marcel. Nous là côté côte, tout le monde. À toute près la Dominique, descend vite pas pour ces côté côte, messieurs, mesdames. Nous les montons, papa. I almost borrow a ride. Okay. Vous pouvez monter, ok, messieurs, mesdames, upstairs. Vous pouvez monter upstairs. Et puis, différentes sections, messieurs, mesdames. Et puis, section ça, c'est qui section? We have our 5-star, your bathroom and kitchen faucets. We currently have 44% off on 5-star. So if you're looking for a faucet for either your kitchen or bathroom, you can now get that for 40% off. Ok, pour salle de bain et cuisine, nous, messieurs, mesdames. 40% off, regardez, 40%, messieurs, regardez mon bagage pour shower, vous comprenez le shower, et puis vous comprenez, pas de problème. 40% off, 40%, messieurs, mesdames, et puis si vous regardez mon bagage pour bathroom, et puis qui côté avant? Oh, your cuisine, messieurs, mesdames, pas de problème. Venez avec moi, Timon, venez avec moi. And why? Nous allons monter. Courts, messieurs, mesdames, #1. Nous pas monter ces gens la télévision, français télévision là. Français télévision. Nous pas regarder monter ces gens là ça. The French television. You mean the French refrigerator? Refrigerator. We'll show them out. Okay, pas de problème.
Ok, bon. So of course, you still have 25% of occasional pieces if you're looking to clean up your house, add some accessories or something to your house for the independent season or the Christmas season. You have 25% off all occasional pieces. So let's just take a look. Ok, messieurs, mesdames, nous avons 25% à ce différent habité nous là, en pile différent, en pile différent marchandises, messieurs, mesdames, toute qualité chaise, toute qualité habité, côté côte, messieurs, mesdames. Et ça c'est 25% qui a sorti à sur toutes ces différentes marchandises. Qui laisse nous montrer, which one We have is your name? 40% of rugs as well. Ok, nous avons 40% sur rugs, messieurs, mesdames. What is the rugs là? Ça c'est là-bas. Right. Ok, 40% off. Et bien, vous voyez, messieurs, mesdames, toute qualité rugs, 40% off. Qui côté à quoi nous allons aller? And of course, what we like about cost is that you can shop now with no cash and pay within 90 days. Ok, ça c'est un petit spécial, boys. Moi, nous allons mettre ça sur on. Vous allez mettre à présent, messieurs, mesdames. Ou ça, allez, vous allez venir chercher marchandises à présent. Et on est 3 mois, ça c'est 3 mois pour payer, pas de bonne l'argent, pas de bonne pièce corba poche, messieurs, mesdames. On est 3 mois pour mener premier paiement. You have 90 days to make your first payment. No cash, vous avez les 100 poches vides. Depuis on est papier, what papier you need, what documents you need? You need your salary slip, you need your proof of address, you need 2 references. Ok, celle qui vous avez, messieurs, mesdames, vous avez travaillé, vous avez mené salaire, papier, salaire là. Et bien, vous avez payé bilou, si c'est lumière, si c'est glow, vous avez mené ça. Et puis, vous avez mené 2 personnes qui connaissent tout bien, peut-être en place où vous avez travaillé avant. Et puis, cool. Shop today, no cash. Et puis, 90 days for your first payment. Seulement côté costs. Let's take a look. Let's look this. Et bien, nous avons we have new people, we have new CSRs. I got to tell you the OT Bello. Nous avons nouveaux CSRs. Nous avons belles t-shirts là, messieurs, mesdames. We have new people in the building. Vinny, Wadix, and you are? I'm Aisha. Aisha, beautiful Aisha. How are you? I'm good. Okay, and how are you enjoying actually working at Cots? I see you're a new worker. Good so far. How many months have you been here? Not too long. Oh, not too long. And so far, things have been under So control. far, so good, yes. Good Creole season, ready for the Black Friday deals? Yes, we're ready. Perfect. Let's see if we can say hello and hi to another of our CSRs. Good morning. Can you speak Creole? No, I cannot. Okay, planning no problem. And tell us your name. My name is Nakita. Nakita. And how long have you been at Cots? Just started like a month. Just started like a month, and I can see you're well groomed. Soon from now, you will have the uniform like Judy. Hey, look, my friend, I go. She will not take you to the festival, all kind of thing. I didn't really take it like a punch, but that's okay. How are you, my dear? She's a beautiful negress. And how are you? I'm okay. I'm fine. Thank And you. what's your name? My name is Francia. Phoenicia. And how long have you been at Courts? I just started, but I'm a Cuts customer, so I've been experiencing the great service all through. Okay, welcome to you, Phoenicia. And we just want to remind you, take it easy, my dear. And that's the best, and that's the finest. Premium quality, ladies, because you'll be a fat. And while we are on this section, we can show them the rugs. And we are live on Emo. We can just glance through our rugs. And by the way, if you're looking for some form of outdoor furniture, you may want to take a little chill. Perfect for your porches. You may want to go to the festival and relax. You may not be able to sit for 8 hours non-stop. And look at the wide assortment of rugs. Tout qualité rug makade wan moutou yo se rug sada. Tout qualité coulé. Tout qualité coulé, messieurs, mesdames, tout qualité coulé. Tout qualité design, messieurs, mesdames, makade ou franchement belty rugs. And 40%, am I right? 40% on the rugs? Yes, 40% on the rugs, messieurs, mesdames. Black Friday deals. On selected rugs. You be fait. Or you choose them well. Okay, I don't mute, boys. I don't mute, Emonews. I don't mute. Look, I mute à présent, messieurs, mesdames, to the final floor, to the final étage, messieurs. Et c'est là nous apportons business.
Si vous avez besoin de payer un petit cadeau là, on paye un petit bagage là, marchandise, c'est pas là. So nous en place cabane. Là c'est là nous avons dormi, messieurs, mesdames. What are we going to show them here? This Chanel? Okay, so we have our new range of sleep-on-it mattresses in store. Got the television, my Chanel? Look at the television. Right. Right, it's very comfortable. You know, you can feel it while This is a slip on it? Right, sleep on it. Okay, slip on it, messieurs, mesdames. It's very comfortable. Slip on it. And check out the prices. Vous regardez le prix là, messieurs, mesdames, slip on it. Vous regardez le prix là, messieurs, mesdames. Vous regardez, vous tenez un maloué. Maloué la guéri en fois. Papa, bon Dieu, les mon venir là, vous tenez un maloué. Moi, on fait un petit dormir, on slip on it. Bagay la guéri. Qui ça qu'on nous dit là? Nous dit toute qualité cabane, messieurs, mesdames. Nous dit bagay pour gym. Try it, papa, bon Dieu. Wesh. Whoosh. Triceps and biceps. Ça que quoi mais papa. Oui, papa, non, stop terminé. Ça que quoi mais on dit tout qualité bagay pour exercise. Si vous voulez faire exercise, payer du poids. On est bicycle pour monsieur, pour stationary bicycle. Pas de problème, boys, moi. Pour ça c'est quoi ça? Vous voulez faire ça? Comment vous voulez faire ça? C'est quoi ça? C'est quoi ça, Chanel? Oui, papa, mon Dieu. Comment vous voulez faire Chanel? Ça va vous faire? Yeah, up and down, it's up and down. Hein? Right. Hey, c'est quoi ça? Hey, papa, mon Dieu. Oh, lolo. Whoosh. Give me some water, please. What was my glow? All right, so we're going to another section. Yes. So we're Okay. taking a look at our Ashley dining set Oh. because we have 15% of our Ashley dining set. I mean, customers also always say that Ashley is the bougie kind of. No, product. Ashley But is the currently we have number one. 15%. It's good quality. How much is that? Ashley products are number one. We have. It is our Rolls Royce in terms of furniture, dining, and also we have living room sets. So let's give them an idea of this particular set. It's 15% off. 15% off. It's a 7-piece dining set. Seven. And I mean, come your diasporans, families are coming, you want to have a nice dinner, a nice lunch, you can come on down to purchase your Ashley's only 15% off dining set. 15%, monsieur, ka tiwe a sou sa pou, pas de problème, nous n'avons l'autre là. Et ça là, c'est 7 accord 7 piece again. That's 7-piece, and of course you can choose from a wide variety of sets. Ok, so vous avez choisi, messieurs, mesdames, vous avez choisi, nous édifions à couleur. Ça c'est mahogany, ça c'est pas mahogany. Right. If you Ça have c'est mahogany. you can select from Ça c'est pas mahogany. Est-ce que Lily là, non, Lily pas la jolie là? She off? She off for the day? Oh, of course, that's a secret time. Of course. Mais, messieurs, mesdames, toute qualité Ashley, produit Ashley. Et puis ça c'est en Havana. Ça c'est en Havana. Les Fredos, ok, ça c'est les Fredos là. They go, hey, la belle, you look good. Belle t-shirt là. Ok, bon. We have 40% of our remix kits For your children? children, basically. Kiddies, okay? If you have or you plan to have, this is the perfect place. 40%, so they call it organizers. Yes. We have organizers. We also have tables. We have chairs also. Chairs for sitting You have in. cabinets. Because that is for the girls. Pink is for the girls. Pink delicious for the girls. And we have the blue for guys. And blue for the boys. And Blue we for have the neutral boys. color green. They shares that self say $29. $29, and then you have 40%. And you still get 40% on that? On the $29? Eh bien, autant de pourquoi c'est pas moi qui dis Chanel, qui dit monsieur, mesdames, cherche pour ces petits monde, ces petits mamans là, pas de problème, 29 $. Et nous les organisons pour eux, mettez crayon yo, et puis bagay stylo yo, pencil yo, et puis c'est bagay à ça. On comprend une recess, c'est pas une recess à ça, non, vous pouvez mettre No, recess you à ça. cannot put recess in Vous that. pouvez mettre macaroni and cheese à ça, ou comment? No. Eh bien bon, pas de problème, et c'est ça jouer. Et ça jouer à ça. Pour yo équino yo, spelling, et puis c'est bagay ça, à ça. Table, messieurs, mesdames, combien pour cette table là? 79 keshoy, and you get 40% off. And that's only at Cots. Eh bon, ça qu'a fait pour garder ou bagay là, bon, pour nous côté Cots. Eh bien, si c'est mon là, messieurs, nous disons, on est belle chez là. Si vous voulez, après tout, vous faites toutes les affaires, ça c'est là, nous avons payé, non, nous avons payé. Vous avez un bel t-shirt là, Queen Contestant. Of course. Vous déjà marié? Ok, déjà marié. Déjà marié.
Pas de problème, messieurs, mesdames. Ok, nous avons tourné. So, qui côté nous avons à présent? Crayon Wicked Dominica. Black Friday. And what is the deal for Black Friday, Shirts? Okay, so we have Black Friday early bird specials in store. So we have our 101 reasons to shop at Cost. So we have discounts, we have free gifts, and of course, if you purchase a French door refrigerator, you get a television for only $200. A TCL 50-inch television for only $200. 101 reasons to shop at Cots. Of course. Ensemble et puis yon, messieurs, mesdames, raison pour venir côté Cots shop. Regardez, ça c'est pas rien qui mord. Vous comprenez? 101 ensemble et puis yon, raison, différentes raisons pour venir côté Cots, messieurs, mesdames, We pour know acheter. our customers are always waiting for the Black Friday sale. But we want to start Black early. Friday, like, Black November Friday. 25th. We are Oh, starting November early. 25th. Imagine we are starting in October. Okay. October. So, for the whole Creole week is Black Friday. Until November 25th. And then we Black know, Friday early bird special. so we know we have a lot of friends returning home, a lot of visitors, and we want to invite them to Cots. You may never know. You may want to upgrade your family living room space or dining room space, or even bedroom space. Once you're here, instead of you're here, you come down with your credit cards, you come down across to us. Come across to us, man, and upgrade yourself. Au niveau des centaines de passer $100, messieurs, mesdames. Du côté à quoi nous allons? And of course we have our Ashley pieces, so you have 25% off. On this, Ashley? Right. Come and have a seat by me. Come and have a seat by me. This one is 25% off? So if we take a look, Okay, come. you can see. Come. So you have You can hold me. You can hold me. You have You can hold me. 25% off when you purchase any Ashley self sofa. You have 25% off. The matching love seats. Eh bien, that's a love seat. Oh, Ça c'est un site pour faire l'amour. Ça c'est une chaise pour faire l'amour. Quand on regarde la télévision. Of course, you take it a little. Non, c'est vrai. C'est vrai. All of a sudden, I start to feel good. Really? All of a sudden, I see them and I start to feel good. That's good. So that Let me every see how customer good I is feel for it. you. Them away. One more is mine. 25% off. And the whole set, right? right. The whole set. And this was the love set. My message. The one is a lie. All of a sudden, you started to feel to make love. Boys, mais ça c'est bon site, bon chaise pour Festival Créole. Et puis pour Noël, messieurs, mesdames. Ok, c'est ça? You can take a look at some of the bedding offers that we currently have. Okay. So let's have a look at the bedroom offers. Let's give them an idea. And of course you have free gifts as well. So Uh-huh. then you have your Bethel Queen bed frame for $4,399. Of course our customers can see that. And then like we explained, we have get an additional 20% off. You can see get 50% of the matching item with these bed frames. Ok, nous avons dit ça pour vous, messieurs, mesdames, toute qualité cabane, donc toutes différentes qualités cabane. Pour ça, Festival Créole qui vient. Et puis pas ça seulement, mais Noël qui vient aussi. Et puis Noël, on est pour upgrade, messieurs, mesdames. On est Bethel Queen bed frame, messieurs. C'est l'année $4,399. Et puis nous avons l'autre, messieurs, mesdames, Queen. Et puis nous avons toute qualité Queen and King and Double and Single. Regardez toute qualité cabane, si vous dites cabane pour petit caille, pour gros maison, messieurs, mesdames. C'est comme Buckingham Palace, nous disons ça, nous disons là, messieurs. Et puis regardez ça, nous disons c'est là sur ça. Bon, c'est là sur ça, regardez ça, moi. Nous disons c'est là sur ça. Save $500 on that, messieurs, mesdames. Et puis, regardez au côté Cots, nous avons toute qualité marchandises, accessories pour accentuer le caillou, messieurs. Regardez, franchement, c'est là qui dit marchandises. Ok, donc, qui côté de relations? Bonjour, good afternoon. Happy, Papa, bonjour. You touch the equivalence. Right. Okay. So we have a whole range of recliners on this one in particular. You can see this is the Island Home Collection. And the Maria Rocker recliner. It's now, as at advertised, $9.99. You can save $700. Whoosh.
What is drink? Where's the drink? You buy the drink? No drink. You buy the drink. You buy the drink. They say, "Body problem me." $9.99 as advertised, and we have all range accessories to accentuate your bedroom. Okay, you took qualities. Bedroom, your living room. Ça qui ça? Ça c'est pour les gants. That's for children. Ça c'est pour les gants. That's for children, definitely. Ça c'est scooter ça. Yes. Ça c'est scooter ça. Scooter, regardez. Ça c'est scooter, 400 quelque $419. This one is $375. Regardez tout haïtien quand nous ça passé. Tout haïtien, tout dominicien, tout le monde de Saint-Domingue. Regardez yo bienvenue côté Côte. Qui côté nous aller? Regardez ça encore, nous allons rester là toujours. Look, I was still at. Oh, vous allez go, You okay. see, I see a little something. Right. So what I really like about the Black Friday special is our cashback offers. So customers that shop with us from now until November 30th, they get the chance to win cash back. L'argent. Yeah, Vous pouvez bailler l'argent. we're giving you cash back, cuts cash back that you can use to purchase items. Real money. Cuts cash With back. liquid face on it. Dollars. We are giving you cuts cash back that you can use to purchase items in store. What I mean, does one have to qualify? What do one have to do to qualify? You spend $1,000 or more, and then you get cuts cash back. So every time you shop with us, you get cuts cash back. So How the more much you money shop, back like that you can get? They will know. So the more you shop with us, the more cuts cash that you get that you can use to spend for Christmas season. So you quand can c'est use l'argent pour ça qu'on va monter. our cuts cash. We call Black it Friday, cuts mon gars, les cash. boys, moi, mon gars, des Pressing on the cuts cash. cash, Right. l'argent. Cuts cash, right. So the more you shop with us, the more cuts cash that you get back that you can use to spend. When you want to buy a gift, we have scooters. Christmas Eve, Christmas decoration will be sold soon. For your family, for your friends, you get cuts cash to shop back with us in December. Et plus vous faites ça fait au côté nous, mais c'est maintenant acheter marchandises, nous avons l'argent de vivre. C'est pour ça normal. Nous avons l'argent comme ça. L'argent ça pour peut-être gagner un scooter pour sa femme, peut-être gagner un computer là-bas, peut-être gagner accessories pour caillou, tout cas les accessories. Christmas decoration. Christmas decoration. Tout cas les accessories. C'est pour divin, that is for wine. Wines. That is for divin. Et ça pour qui ça? Ça pour qui ça? Ça pour qui ça? It's a lamp. Oh, c'est un lampe. Ça c'est un lampe. So you can put it in your That is, outdoor space. You're having a barbecue, you can put it outdoor. Qui ça? You can put it out in your outdoor space if you're having a barbecue, put your lights C'est un lampe global warming. Ça c'est belle petite lampe. Et ça c'est un lampe aussi. Ça c'est belle petite lampe pour That's dehors. one lamp as well, yes. Pour jouer ces mystiques là, mosquito. Pour jouer faire ces To mosquitos create là. that romantic Foucault. atmosphere. Of course. Boys, moi, romantic. Les fois, let me do quelque chose. Les fois, on est pour acheter un petit divin. Look, my friend is coming. On dit divin les fois. Vous comprenez? On est madame ou. My friend, come and have a little word with me. On est divin, on est tiré à bagayou. Et puis, ouais. Ou quand limer ti bagayou. On dit là, on dit là. You put it in, you put a candle inside. Oh, il a canne, non, babalen, dis-moi ça. Mesdames, touche. Ok, mesdames. Ok, c'est comme ça nous avons fait. Nous avons mis en babalen, en bougie. À ça, on a limé. Et on a mis ça nicely. On a assisé côté madame, et puis eyes in eyes, arms in arms. It's all là. Careless whispers. I love you yesterday, today, and I will love you tomorrow. I know I call people to look at it, là-bas. Yeah, we just ended. Look at the accessories, no, fridge man, French fridge. Don't need one with the French fridge. Look at this, my family. Yes, baby. Got the Lynette friend man. Got the Lynette friend man. As long as you're belting Lynette to Lynette. Moi, I'm Lynette too. Okay, look at this son, Mr. Madam. Look at this son, look at tell me the program nous là. It is Black Friday, Mr. Madam. Et puis Creole Week. Bon accent, bon bagay qui a passé côté côte là, monsieur. Nous n'y, ça c'est qui ça pour ces jeunes, cradle, tu cradle ça? Nous n'y cradle. Ça longtemps qu'on fait l'affaire, je ne connais. Ok, là oui, à nous descendre là-bas. À nous descendre là-bas quand nous avons fini, messieurs, mesdames. Vous pouvez passer à sous ces motorbikes là. Et puis, hey family, what's up?
What's up, family? Bon, on est tout qualité motorbike, mais c'est juste là ça. C'est les top bouteillage, je sais pas toi aussi. Vous achetez chez nous comme ça. Motorbike, messieurs, mesdames. Bon motorbike, vous comprenez un motorbike. On est top motocar tout partout, messieurs, on a cherché un. Boys, man, upgrade! Upgrade! Fais scooter là, on dit j'étais upgrade, boys, man. Upgrade, boys, man. Ok. Ok, écoutez, ben, ici, le fidèle là. Et puis, regardez, c'est Nel et Fidèle. Bonjour encore. Deux belles t-shirts, on accepte ici. Et puis, ils viennent là pour. Ok. Ça, c'est belle frigidaire. Et à nous dire, c'est pour la partie frigidaire. Ça, c'est qui est c'est ciel. Il est là pour te dire, c'est pour la dernière moment. Inverter cooling. Inverter, d'abord, on entend inverter, ça, c'est pour dire, il y a pour moins courant. Domlek, on va payer moins pour Domlek. Inverter, c'est pas ça, inverter means? You're not paying all the amount of light you normally pay. Regardez différents départements. Et puis, boys, regardez tout le des jambes pour le fruit. Comme l'Indie, tout le des bagailles là. Jambes pour le fruit. Vous avez mis un hippopotamus là. Vous avez mis un cabrit là. Regardez. Ça, c'est pour que ça. Frozen Joyce, ça, c'est pour que ça. Regardez ça. Frozen Joyce. Oh, your meat, ça c'est meat. Ça c'est meat kind. Ok, messieurs, mesdames. Ça c'est un multi-airflow. Ça c'est que ça, multi-airflow, is what? Yeah, flow tout partout. Ça c'est pour ça qu'il a dit. C'est pas ça là, boys. And we have that at a ridiculous price of $4,999 or $47 weekly. And look at this, is inverter cooling. Ça c'est pas n'importe cooling. Ça c'est pour des gars cool bagaille là. Et vous payer moins courant pour Domlek. Bon, qui ça qu'on nous dit ma base? Ça c'est French. Ça c'est French. That's also a French store. French store. So depuis on est de la porte c'est français. Yes. Oh ça c'est français. Pas même connaître. Moi c'est français, pas même connaître. Ok, messieurs, mesdames, on ouvre le frigidaire là encore. Aïe, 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 c'est là qu'il y a place, bon, c'est là qu'il y a place. Ça c'est un restaurant, gros bagaille, ou une grande famille. Et puis ça c'est un gros fridge pour. Ça c'est un mabé, messieurs, mesdames, toute qualité compartment, et puis compartment. Toute qualité différents compartment, regardez. Ça qui ça là, ça qui ça là. Ça qui ça, ça qui ça. Accessoires qui là. Et puis là-bas c'est qui ça. Oh, ça c'est drawer, regardez, toute qualité compartment. Regardez, il dit dans la ça c'est toute qualité compartment. Ça vous pouvez mettre là-bas, ça vous pouvez mettre là-bas. That's the freezer. Oh, the freezer. Freezer pas où encore, freezer c'est là-bas. Messieurs, mesdames. Freezer pas où encore, vous mettez freezer à bas. Mais c'est ça, c'est pour dire. Vous avez freezer là, à bas. Pas de problème. Ça c'est dès la porte d'accord. Ça c'est un mabé, regardez plus là. $7,599. Et puis nous avons dernier gros mabé. Ça a fait la glace. Ça a fait la glace. Et puis ça c'est un gros mabé où ça a sauvé $500 sur mon gros frigidaire ça là. Et ça c'est un mabé, messieurs, mesdames, ça c'est pas n'importe fridge. Et puis on a ouvert encore. Compartment dans compartment, et puis mon compartment, c'est l'air qui est compartment. Toute qualité compartment, franchement, c'est un bel fridge. Ça qui fait même bon à caille, franchement. C'est un puis il glow filter, water filter. So il y a café glow, café glow. Ok, pas de problème. Water filter, ça c'est pour dire, il y a filter glow là. Et puis, so glow qui sorti là. Et puis la glace c'est même côté. Ok, glow fresh, messieurs, mesdames. Et puis la glace qui est tombée là, Planex. Et puis nous là, messieurs, mesdames. So look at terminer. Are we going to have our friends from San Jose like a high life? Just a little high. Just a little high. Okay, good. As we end this afternoon, we just want to welcome, and she will tell us her name and what is her position at court. She's from the Helen of the West. We are brothers and sisters, same history, same creolity, and let's welcome her in a big way. So tell us your name and your position. Hi, I'm Janelle and I work with the commercial department from Solution. Okay, and you're just passing through or you're with us full time? No, I'm only here for a week. Oh, only for a week, and you choose the right week, Creole Festival week. You are smart. So you intend to go to the Creole Festival? No, I'm living before that.
Okay, because of domestic duties or cause? Work related. Oh, work related. We want to welcome you to Dominica and have a wonderful time. Vous allez ça créole? Vous allez aller créole? Eh bien, ça va faire du temps. Pourquoi on va rester pour faire ce festival là? Pour nous ouvrir un travail. Mais quand vous là, vous avez besoin quoi? Mais oui. Vous allez karaoke, ça qui est encore, ça y est encore les créole in the party, creative village créole. Et si vous avez un friend, Madeline dit pour nous, maman, je vais vous dire. Bon! Right, so as we terminate, final words of yours as we Black Friday plus Creole So we Week. want to encourage all of our customers to come on down for our early Black Friday sale. And of course, our biggest thing is if you purchase a French refrigerator, you get the television for only $200. And of course, we still have 100 our reasons to shop at Courts. We have free gifts, we have discounts. So come on down and take advantage at Courts. Absolutely. Et puis moi, le dire, quand on a célébré Creole Dominique, n'importe qui vous besoin pour de ça. On a pile différents amis, familles qui viennent pour le festival là, et vous besoin peut-être c'est un cabane, vous besoin un table, vous besoin télévision, de ça. De ça, nous avons célébré Creole, nous avons célébré Noël, nous avons célébré tout le Black Friday à la même temps. Descendre côté côte, messieurs, mesdames. Et puis ça, vous pas voir, malé pour nous n'y a storeroom là, messieurs, mesdames. Ça, vous pas voir là, nous n'y a storeroom là. So, n'importe ça, vous besoin pour carnaval, pour festival, pour Noël. Venez côté côte. Et vous pas ni pour ni force, vous pas ni pour ni l'argent. Vous pas ni pour ni l'argent. Vous pas ni pour ni l'argent. On est 3 mois, 90 days pour faire premier paiement. That's what we did about the lesson. Let me give you a little lesson. You don't have to have any money to shop at court. So, ça? Ah, ok. Depuis on est tout document, Depuis papier, on est tout payé. D'accord. on est 3 mois pour payer. D'accord, d'accord. 3 mois, vini man, 3 months to pay. So, on pas ni pour ni l'argent pour ça. Je dis, moi, mes cotes. Si moi, je suis là, mon café, ça fait beaucoup de temps. Eh bien, dis ça encore pour le temps. D'accord. Merci, cotes. Merci, God. Merci, Uncle Dodo. On behalf of the Courts family, I want to say thank you very much. And do all your shopping this Black Friday season and this Creole season at Courts.